Assalamu alaikum everyone. Welcome to my YouTube channel Study Point. Previous lecture में असीं जेको आहे classification of nouns discuss कयो हुयो असीं topic ऐं अॼु असीं discuss कंदासीं pronoun. Noun जो topic जेको आहे उहो complete थी वियो. Pronoun जो topic अॼु start कंदासीं. Pronoun जी पहिरें definition ॾिसूं था. Word that is used instead of a noun in order to avoid repetition of noun is called pronoun. Pronoun चवंदो आहे उहो word जेको असां इस्म जी जाइ ते नाउन जी जाइ ते असां इस्तेमाल कंदा आहियूं उनखे असां वर्ड खे प्रोनाउन चवंदा आहियूं प्रोनाउन असां इन करे यूज़ थींदा आहियूं जीअं नाउन जी रिपीटेशन जेकी आहे उहा असां माना अवॉइड करे सघूं फॉर एग्जांपल डेविड इज़ एब्सेंट बिकॉज़ ही इज़ इल डेविड इज़ एब्सेंट बिकॉज़ डेविड इज़ इल असां पहिरें लिखंदा सेंटेंस डेविड ॿ टाइम रिपीट थियो इन करे असीं डेविड जी जाइ ते जेको सेकेंड टाइम डेविड असां लिखियोसीं उनखे असां ही सां रिप्लेस कंदासीं ही असांजो छा आहे प्रोनाउन आहे David is absent because he is ill. He is a pronoun. Kinds of pronoun. There are many kinds of pronoun. Some are given below. And pronoun ja tamam gana types हैं या kinds हैं. कुछ जेके हैं वो head in the line personal pronouns, reflexive pronoun, relative pronoun and definite pronoun. हाणे असां ॾिसूं था पहिरें personal pronouns जेके आहिनि उहे छा थींदा आहिनि. What are personal pronouns? I, we, you, he, she, it, and they are called personal pronouns because they stand for the three persons. I, we, you, he, she, it, and they can be personal pronouns in छोत उहे टिनि माण्हुनि लाइ stand कंदा आहिनि टिनि माण्हुनि लाइ हाणे असां ॾिसंदासीं त पहिरियों जेको छा आहे पॉइंट फर्स्ट पॉइंट इहा आहे द पर्सन स्पीकिंग उहो माण्हू जेको ॻाल्हाए रहियो हूंदो आहे फर्स्ट पर्सन I ऐं we द पर्सन स्पीकिंग पहिरियों टाइप जेको आहे उहो कहिड़ो आहे फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन I and we ठीक है उनखां पोइ the person spoken to माना जंहिं सां ॻाल्हायो वञे second personal pronoun you ठीक है you is the only second personal pronoun उनखां पोइ the person spoken of or about उहो माण्हू जंहिं जे बारे में ॻाल्हायो वञे उहो third personal pronouns हूंदा आहिनि third person he she it or they ठीक है उनखां पोइ cases of personal pronouns हाणे cases में जेको आहे न टे cases in personal pronouns जा subjective case possessive case and objective case and subjective case में I जो possessive case my mine and objective case me उनखां पोइ we जो are possessive case आहे ऐं objective case us you जो subjective case you आहे उनखां पोइ possessive case yours ऐं objective case छा आहे you आहे सेम दो पोएटिक में असां लैंग्वेज में यूज़ कंदा आहियूं जंहिंजो possessive case thy आहे ऐं possessive case thine बि आहे ऐं उनजो objective case जेको आहे उहो thee आहे ऐं he जो possessive case आहे his सेम ऐं objective case जेको आहे उहो छा आहे him आहे ऐं उनखां पोइ she जो possessive case hers ऐं objective case her ऐं it पाण subjective case आहे it जो possessive case जेको आहे उहो छा आहे its ऐं objective case छा आहे it they जेको आहे subjective case आहे they जो possessive case छा आहे their theirs ऐं objective case छा आहे them